Al-Fatihah. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم العلي العظيم. كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين والدهر. ما قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وقال عليه الصلاة والسلام: من ابتلي من هذه البنات بشيء فأحسن إليهن كن له سترا من النار. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, barang siapa lalakian atau babinian yang diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala ujian dengan anak-anak yang perempuan, itu laki-laki jadi anak yang sama dia ujian. Kita diuji dengan anak, baik anak laki-laki maupun anak perempuan. Semuanya anak itu ujian bagi kita. Hah? Ujian. Harta pun ujian jua. Ujian semua. Tetapi orang yang diuji itu sudah maklum lebih dahulu dilajari. Dilajari dulu kitab. Hanyar dipadahakan ikam cagar diuji. Dan soalnya kada banyak, paling lima. Sekitar dari ini ke sini, itulah soalnya, jawabannya. Urang sekolah kan kaya itu. Padahal kitab nang dibaca, masya Allah, banyak. Sekali bak ulangan, ujian, sedikit aja, lima aja. Lima soalnya dipadahakan dari sini ke sini. Diperaikan dulu sebelum ujian untuk mutalaah. Itu manusia. Kalau Allah Ta'ala lebih jelas lagi. Ini ujiannya, ini jawabannya. Lawan jawabannya dipadahakan. Tinggal lagi kita ini kadang-kadang jawaban itu tertinggal. Kelingatan. Nah itu. Ya kakaris tuh ketinggalan. Ketinggalan karisnya, ngapa ada pada tangan 10? Jadi anak itu bini-bini kah, laki-laki kah, sama dia ujian jua. Harta itu sedikit kah, banyak kah, ujian jua. Innama amwalukum wa auladukum fitnatun. Dalilnya innama, kada gagampangan innama. Urang balajar nahu paham banar arti innama itu. Nah, fitnatun. Tapi, nah, Allah nang mauji, wallahu indahu ajrun azim. Napa lagi? Artinya ujian ini bakal mendapat pahala nang sangat kakal. Azim maknanya daimun. Pahalanya kakal. Macam apa jawabannya urang bisi anak bini-bini? Barang siapa diuji Tuhan anak bini-bini, bisyai'in saikung, ya kah? Lalu ia memperbaiki kepada mereka itu, anaknya tadi. Diperbaikinya anaknya itu tadi. Pertama diberi makani nang halal dulu. Makanan nang halal itu adalah maurus akan awaknya si anak itu dengan urusan nang halal. Makanan nang haram maurus awaknya itu akan bakarjaan nang haram jua. Makanan nang halal manimbulakan gawian halal jua. Makanan nang haram manimbulakan gawian haram jua. Makanan nang bacampur manimbulakan gawian bacampur jua. Misalnya nang nyata, kita mamakan uyah, apa habarnya awak kita? Lalu kamasinan, banyak uyah. Makan gula banyak, apa habar? Kalabihan gula. Makan lamak banyak, kalabihan kolesterol. Itu misal nang nyata. Makan lombok baingusan. Artinya makanan itu adalah maatur akan awak. Nang padas jadinya padas, nang masin jadinya masin, nang manis jadi manis. Kaya itu jua hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man akalal harama asat jawarihu sya'a am aba. Wa man akalal halala ata'at jawarihu sya'a am aba." Quran manunjukakan pulang, "Ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibat wa'malu salihan." Apabila thayyibat nang dimakan, amalnya jadinya saleh. Jadi setelannya cuma makanan aja. Nah, ini urang bisi anak bini-bini, lalu dicariakan makanan nang halal bujur, dimakanakan lawan inya, kan berbuat baik tuh. Adalah anaknya nang bini-bini itu khusus bagi abahnya dan umanya menjadi dinding dari neraka. Artinya kada melihat lawan neraka. Jangankan masuk ke neraka, melihat aja tadinding. Ini neraka situ, matanya di sini kada melihat, tadinding, apalagi masuk. Nah, itulah Allah Ta'ala memberi ujian anak bini-bini, nang kita lalu mengurusnya dengan makanan nang halal, maka si anak bini-bini itu menjadi dinding si abah dan umanya dari melihat neraka, apalagi masuk. Han sambatannya ujian tadi lah. Nah, ujiannya jawabannya makanannya aja tah nang halal, itu aja jawabannya. Itu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi hadis, wa qala alaihi salatu wassalam, "Man kana lahu tsalatu banatin yu'addibuhunna wa yarhamuhunna wa yakfuluhunna wajabat lahul jannata albattata." Siapa-siapa yang mempunyai anak bini-bini tiga orang, bahalat kah, kada bahalat kah, pokoknya anak bini-bini tiga bisi, lalu dilajarinya adab, dilajari adab, dilajari adab. Adab itu ya tasawuf, ya kah? Misalnya aja dilajari tawadhu, ya kah? Dilajari tawadhu. Bisi anak bini-bini tiga, dilajari tawadhu. Dan ia selalu mengasih sayangi akan anaknya itu. Dan selalu ia maharagu akan anaknya itu. Niscaya wajabat lahul jannah, ujar Nabi, ai sabatat. Wajabat bimakna sabatat, sabitlah baginya surga. Nah, itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada urang kampung bahari madahakan jua lah, apabila bisi anak bini-bini tujuh ikung, kaliakan 7 juta. Lamun jujurannya sejuta kan. Itu urang bahari kampungan aja, artinya supaya kita itu jangan repot tuh. Supaya jangan repot, supaya gembira aja, itu kalau maksudnya ya. Apalagi jar. Qila ya Rasulullah wa in kanat itsnatain. Ya Rasulullah, saumpama dua aja pang bisi anak bini-bini. Qala, Nabi Muhammad menjawab, wa in kanat itsnatain, sekalipun dua. Qala fara'a ba'dal qaum allau qala wahidatan laqala wahidatan. Nah, jikalau ada nang basuara, lamun saikung pang bisi anak bini-bini, lalu dilajarinya adab seperti tawadhu dan dikasih sayanginya dan di apa, diharagunya, apa, surga jua. Jadi itu dah surga. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, itu ahli hadis itu. Kalau ahli hadis itu, ahli hadis itu nang nyata menangnya. Nang nyata menangnya di hatinya, di utaknya, di muntungnya Rasulullah. Dan pula salawat itu kelebihan ulama hadis. Jadi musyahadah Nabi itu ada di awaknya. Salawat ada di lidahnya. Oleh sebab itu berkata oleh Imam Ahmad bin Hambal dan Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhuma, jikalau tiada ada ulama hadis itu wali abdal, niscaya Allah tidak mempunyai wali abdal. Nah, itu. Nah, itu hadisnya itu ada dikumpulakan, di antaranya yang mengumpulakan itu adalah Imam Jalaluddin As-Suyuti. yang diberi nama kitabnya Al-Khubrud Dal fi Wujudil Abdal. Al-Khubrud Dal fi Wujudil Abdal. Di situ ada kitab, apa itu hadisnya itu tadi. Jikalau tiada ulama hadis itu wali abdal, niscaya Allah tidak mempunyai wali abdal. Hadis tuh. Karena orang yang baca hadis ini, inya Rasulullah itu terbayang terus dalam inya, di muntungnya hadis Nabi, salawat lawan Nabi, nang rasa dilihatnya itu Nabi, rasa mendengar lawan Nabi, inya hadis nang diurusnya hadis. Guru Semen mengaji hadis berapa tahun, guru khusus hadis aja? Kurang lebih 6 tahun lah. 6 tahun kurang lebih. Cuma orangnya menyembunyikan diri. Guru Semen itu menyembunyikan diri, pertama batunduk, yang kedua merangut. Jadi sidin tu tersembunyi, urang banyak nang kada wani beparak, rangutnya nitu pang, padahal urangnya kasih sayang banar. Jadi masing-masing orang saleh itu menutupi kasalehannya. Masing-masing orang-orang karamat itu menutupi kakaramatannya supaya menjadi al-akhfiya, supaya menjadi atqiya, akhfiya, supaya orang yang bagus tapi samar. 6 tahun kurang lebih, apa? Membari sanad saja lawan urang kada mau, selama masih ada Allahyarham Abah Anang Sya'rani. Imbah maninggal Abah Anang Sya'rani, hanyar bagamat Guru Semen membari sanad karena baadab lawan nang tatuha umur. Nah, ya kan? Nang tatuha umur kah? Ya, baadab lawan nang tatuha, masih ada nang tatuha umur. Ahli di dalam situ jua pulang sana. Ujar guru tuha, waktu menanam Guru Sya'rani, lalu bulikan di jukung Guru Salim, Guru Tuha, Guru Semen. Anu, ujar Guru Tuha, waktu handak maanjurakan Guru Salim nih, menyubarang kalo, habis lima di Martapura nih, jar, nang bisi sanad banyak, imbahnya si Anang nih meninggal, kada ada lagi, jar, kecuali Semen, jar. Julak di belakang, nah, julak tetunduk, ketahuan urang. Sakalinya, jar julak, kisahnya jadi Guru Tuha tahu, lagi unda balajar Jurumiyah, arwah Guru Kasyful Anwar mambari unda seluruh ijazah sidin, dibariakan lawan unda, Guru Tuha tahu. Padahal unda waktu itu balajar Jurumiyah haja. Hanya balajar Jurumiyah haja. Sudah dibari seluruh sanad oleh Guru Kasyful Anwar. Sudah dijatuhakan sanadnya Guru Kasyful Anwar kepada Semen Mulia, padahal Semen Mulia masih mengaji Jurumiyah. Jurumiyah hanya mengaji, balum tamat lagi Jurumiyah. Apalagi jadi guru, sudah jadi Guru Tuha tuh tahu. Nah, ini nah, nang diakui urang nah. Kasyful Anwar kan ada. Nya babuhan Kasyful Anwar itu istikharah sebagainya, mun kada izin daripada Rasulullah, wani lah. Ayo, aku batakun nang guru-guru nang tuha-tuha di kitab-kitab, wani lah urang babarit itu mun kada izin Rasulullah, wani lah. Kada wani, sebab Quran, "Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa," kalau kada izin kada wani bagarak. Kalunya sudah kaya itu, dasar izin Rasulullah. Lagi mengaji apa? Jurumiyah haja. Sudah mengetekan sidin di surga. Kepada kita selaku artinya sampat jua mendangar, walaupun kada menjadi murid, tapi mendangar sampat. Ya, ke mustami' nih, kita yakin aja termasuk anak sidin. Duriat sidin kita ini. Nang ujar Tuhan, "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Unda karubutakan di surga kena. Kan Tuhan kada beucap tuh. "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Itu salah satu daripada nang supaya kita itu artinya marandahakan diri jua kepada Allah. Tuhan memberi kita nikmat nang kaya itu, dimapa kita kada berandah diri lawan Tuhan? Nang mestinya kada memadai kita dibari itu, sakalinya dibari. Kan urang dapat nikmat itu supaya merendah diri. Jalannya merendah diri dapat nikmat, yaitu, "Wa in kuntu lastu ahlan." Aku ini kada ahlinya dibari, tapi dibari jua, lalu tertunduk dalam hati. Nang mestinya kada dibari, tak dibari. Nah, aturannya kada dibari, ya maka dibari. Di situ lalu tunduk hati. Wa in kuntu lastu ahlan lidzalik. Inya nikmat itu turunnya kepada kita, hikmahnya, ujar urang ahli hikmah jua, untuk mentawaduakan kita, manambah tawadunya. Satu nikmat datang, bertambah tawadu. Satu pulang, tawadu. Satu pulang, tawadu. Nang kaya urang kalah susah banar, dibari oleh bosnya duit, nang ngaran inya inggih, inggih doro, inggih doro. Dibari pulang, bertambah inggih doro, maginnya, maginnya sungkun hati itu maginnya. Nah, padahal kita kada semestinya dibari. Alhaqna bihim dzurriyyatahum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, "Man kanat lahu unsa falam ya'idha walam yuhinha walam yu'thir waladahu, yakni dzukura alaiha, adkhalahullahu jannata." Siapa-siapa mempunyai seorang anak perempuan, lalu ia tidak mematak akan anaknya itu hidup-hidup, dan tiada ia menghina-hinaakan akan anaknya nang bini-bini itu, dan tiadalah ia malabihakan cintanya dari anak nang laki-laki. Malabihakan cinta anak laki-laki daripada nang bini-bini. Artinya disamaakan aja kecintaan itu. Niscaya abahnya tadi dimasukkan Tuhan dalam surga. Ay ma'as sabiqin. Adkhalahullahu jannah ma'as sabiqin. Artinya masuk surga kada bahisab. Limbahnya keluar di kubur, ada tunggangan mendusur ke surga. Itulah urang nang bisi anak bini-bini saikung. Nah, lalu inya itu kada mamatak hidup-hidup dan kada mahinaakan dan merataakan aja kasih sayang itu antara inya lawan nang laki-lakinya, nang sanak laki-laki, rata aja. Wa makna ya'idha yadfanha hayyatan kama kana ahlul jahiliyah yaf'aluna dzalik. Wa qad yasduru min ba'din nasil aghbiya'i idza ukhbira bihuduthi bintin lahu aw li ghairihi minal kalimatil basyi'ati ad-dallati ala karahiyatil untha wa adamir ridha biha ma la yanbaghi. Aku pernah mendangar orang-orang yang jahil, tatkala dihabarakan urang ikam dapat anak tapi bini-bini, ada suara-suara nang manyataakan kada katuju. Urangnya jahil, dapat habar ikam bakoleh anak bini-bini, lalu suara nang kada nyaman tadangar. Artinya maksudnya itu, maksudnya handak laki-laki. Padahal kada semestinya nang kaya itu. Wa dzalika minal makruhat wal mustaqbahat. Itu termasuk adalah sesuatu yang keji. Wa huwa qaribun mimma wasafallahu bi ahlil jahiliyah, ahlal jahiliyah fi qaulihi ta'ala, "Wa idza busyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Apabila dihabarkan, wa idza busyira, wa idza ukhbira ahaduhum bibintin, dhalla wajhuhu, sara wajhuhu muswaddan. Ha? Artinya tiada senang. Wa huwa, dan hatinya, kadhim, ada sedikit marah. Ila qaulihi ta'ala, "Ala sa'a ma yahkumun, falyahdharil mu'minu at-taqiyyu min dzalik." Maka waspadalah orang yang beriman, yang takwa, kalau dibari anak bini-bini, janganlah kada senang. A'ni karahiyatal untha wa min ihanatiha, dan jangan dianggap enteng, jangan dihina-hinaakan. Wa min ithari waladihil dzakari alaiha, dan janganlah dilabihakan anak yang laki-laki daripada anak nang bini-bini. Fa innahu, karena ia, la yadri fi man takunul barakatu wal aqibatul hasanah. Karena kita ini kada tahu di antara anak kita itu mana yang membawakan keberkatan, mana yang membawa akibatnya itu menjadi baik lawan kita. Kada tahu. Baik di dunia berkatnya, baik di akhirat. Kita kada tahu di mana antara anak-anak kita nang banyak itu. Kalau pang nang ini kada tentu, bisa nang itu, bisa nang sikungnya, bisa. Bamacam apa maksud itu, kita yakinakan aja sudah, yakinakan aja. Apabila Tuhan nang mambari, pasti ada berkatnya. Jadi berataan baberkat aja habisnya mintu ya kalau ini lamun kita membawa faslun fi husnul dhanni. Lamun kita kepada pasal husnul dzan, semua anak kita itu baberkat. Mintu aja kada bapalih. Aba'ukum wa abna'ukum la tadrun ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ana inda dhanni abdi bi, falyadhunna bima syaa. Nah, itu. Nggih. Jadi ranai aja sudah, samanyaan baberkat aja. Absal aja kita husnudzan. Lalu kita ranai ya, Pak. Samanyaan baberkat aja absal. Wa yanbaghi liman arada tazawwuja an yataharra dzatil bain, dzatid din minta, wal khairi was salah, wa in kanat faqiratan wa ghaira faiqatin fil jamal. Dan sapatutnya bagi laki-laki nang handak mancari bini, carilah urang nang kuat agamanya, ujar Guru Saman nang panyumbahyang. Mentuh, walaupun susah haja, walaupun hidungnya mancung taka dalam. Nah. Tapi urangnya artinya panyumbahyang, paibadah, sugianya nitu. Nah. Faqad hatha alaihi salatu wassalam ala dzatil din wa raghaba fiha, qala, "Fadhfar bi dzatid din taribat yadak." Ya kan? Taribat yadak. Artinya taribat yadak. Ya untung ya kalau kita lah. Fala yanbaghi lil insan an yatazawwajal mar'ata limaliha wa jamaliha faqat, fa inna dzalika makruh. Adapun makruh hukumnya, lamun kita itu cuma mamilih hartanya atau mamilih rupanya aja, hukumnya makruh. Nah, qala alaihi salatu wassalam, "La tazawwajun nisa li husnihinna, fa asa husnuhunna an yurdiyahunna." Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, janganlah memandang rupanya, karena rupanya itu boleh jadi menyebabkan inya itu takabur dan ujub dan sebagainya. Yurdiyaka mencilakakan, binasa. Wala tazawwajuhunna li amwalihin, dan janganlah ikam maunting kekayaannya si bini-bini itu. Fa asa amwalahunna an tutghiyahunna, maka kabanyakannya harta itu nang manyababkan inya sombong jua. Walakin tazawwajuhunna 'alad din, tapi carilah nang kuat agamanya. Al-haditha. Tsumma inna man qasada tarkan nikah. Kamudian ada manusia nang kada handak nikah di dunia, handak di surga aja kena. Nah, kanapa? Tafarrughan lil ilmi wal ibadah, supaya waktunya itu spesial, kada terganggu ilmu dan ibadah. Selama dalam pendidikan tidak dibolehkan berkeluarga, ABRI ngarannya. Tafarrughan lil ilmi wal ibadah. Wa taba'udan an syawaghilid dunya wa alaiqiha, dan supaya pikiran itu kosong daripada macam-macam urusan keduniaan yang sifatnya itu adalah memasung, mengikat. Wa kana ma'a dzalik farighal qalbi anil maili ilan nisa war rukuni ilaihinna. Dan memang inya itu kada tapikir jua urusan itu. Fa innahu la ba'sa alaihi fi tarki wa la junaha. Maka orang yang seperti itu tiada berdosa. Faqad ra'a dzalika wa akhadha bi jama'atun min salihis salafi wal khalaf. Maka orang-orang yang saleh-saleh yang sebelum 400 tahun dari hijrah, demikian yang sesudah, banyak yang mengerjakan itu tadi, uzubah itu tadi. Sebagaimana dalam kitab Kifayatul Azkiya, "Watruk minal azwaji man ما ساعدت في طاعة واختر عزوبا فاضلا. وقد قيل لبعضهم ألا تتزوج؟ Kalau Sayyidi Allah yarham Muhammad bin Amin, Muhammad bin Amin bin Muhammad bin Husin Al-Qutbi pernah kawin kurang lebih 4 bulan. Nah, itu ampih kada lagi. Ada nang manakuni, sin loco, tak sin taloco, jadi takuni tu mau ja kada nang rami ja kan. Kenapa kada kawin lagi? Ngalih bangun tangah malam di sini. Sin loco. وقد قيل لبعضهم ألا تتزوج؟ Pabila jua pang kawin lah. قال قد عجزت عن تقويم نفسي أفأضم إليها نفسا ثانية. Awakku gin balum kawa lagi mambujurakan, apalagi nang bengkok pulang diambil, dimapa handak mambujurakan kadua. Nah, itu. وقيل مثل ذلك لآخر منهم فقال لو قدرت على تطليق نفسي لطلقتها. Jadi maksudnya di sini ada orang nang kawin, nah ini niatnya bagus. Ada orang nang kada mau kawin lalu, nah ini niatnya bagus jua. Artinya supaya jangan saling ulu maulu-ulu, jangan sampai macam-macam itu. Nang kawin lawan kada masing-masing ada aja kaul. Ini itu artinya dah. Jadi dibuat oleh Habib Abdullah Haddad, di sini ada dua kaul itu tadi. Apalagi وقيل لبشر بن الحارث رحمه الله إن الناس يتكلمون فيك. Bishr bin Harith seorang wali, kada kawin, lalu ada orang mamander. يقولون إنك تارك للسنة, maka hukumnya kawin itu sunnah. Sohkah dikatakan wali meninggalkan nang sunnah? Ada orang baucap kaitu. يريدون التزوج، فقال قولوا لهم هو مشغول بالفريضة. Padahakan lawan orang itu, aku sekarang masih melaksanakan nang wajib, jadi nang sunat kaina aja. Kada sarik sih kan. هو مشغول بالفريضة. انتهى. قلت فينبغي لمن أراد التزوج أن يتزوج بنية الاستعانة على الدين والآخرة. Niatnya orang yang kawin, nawaitul kawina, supaya agamaku itu ada dapat nang membantu dan amal akhiratku ada nang membantu. Misalnya, lamun kita sarongonan, bamasak kita jua, batatapas kita jua, basasapu kita jua, mangancing mambuka lawang kita jua. Repot. Maka kita perlu menuntut ilmu, perlu beribadah, lalu kawin. Nah, bini ini nang menolong, nang mamasakakan, manapasakan, ha? Nang manyapui. Nah, itu jadi isti'anah ala din wal akhirah. Niatnya itu aja. Itu aja niatnya. Itu aja niatnya. Di dalam kitab sini niatnya itu aja, isti'anah ala din wal akhirah. Kada panjang niatnya. ومن ترك فينبغي أن يترك بنية التحفظ عن الدين وإيثار جميع. Barang siapa nang sabutingnya, nang artinya kada handak kawin, maka niatnya dilajari. Nawaitu kada kawini dengan niat supaya selamat. Itu aja, supaya selamat itu aja. Lawan jangan repot. Nah, itu aja. Wal ihtiyat, ya lah. Jadi Habib Abdullah bin Haddad seorang mujtahid. Nah, ganal banar ini, kada gampangan, ganal banar. Habib Abdullah Haddad ganal banar, padahal orangnya umur 4 tahun sudah picak matanya. Di dalam picak matanya, sidin tetap mengaji, menuntut ilmu saban malam, bajalan batis, sondal ada nang menuntun. Asalnya melihat saja. Umur 4 tahun kurang lebih datang marina sidin dangsanak uma. Orangnya majzub, membawa minyak harum. Habib Abdullah Haddad kena pacacar, disapuinya dengan majzub minyak harum. Tiap-tiap kena pacacar kada boleh taparak minyak harum, picak. Lalu picak. Takisah. Tapi di dalam 4 tahun umur, 4 tahun. Nang kaya siapa tuh 4 tahun tuh lah? Kira-kira pian guru dari berapa tahun? 4 tahun aja umur, picak lagi. Ya, tetap sidin tu menuntut ilmu, kada ada nang menonton. Kawal sidin ada saikung nang cucuk. Padahal zaman bahari tu banyak lah, ya saikung aja kawal. Saikung ni aja kawal malam. Nah, jadi tulakan. Limbah tulakan tu bukan antara gunung ke gunung, uyuh kalo ada di situ masjid-masjid wali-wali. Sini masjid wayah, masjid Muhdhar, masjid Toha, masjid, macam-macam banyak jalanan tuh. Singgah ke masjid di situ. Bah singgah masjid di situ, kawal ini membaca Quran, sidin mendengarakan hafal. Lalu sumbahyang setiap malamnya di perjalanan, baik buliknya maupun pamaraan, kan tadi singgah lah, bah pamaraan singgah dulu kemari, terusakan perjalanan singgah pulang. Ini rumah guru jauh nih, buliknya itu jua, pokoknya dua kali bulik itu sumbahyang sunat di dalam setiap malam 200 rakaat. Dan Quran tiap malam dua khatam membacanya di dalam sembahyang dengan bahapal. Umurnya 4 tahun picak lagi. Itu menunjukakan bahwasanya dasar Tuhan nang bagawi-gawi. Lamun bangsa manusia nang bagawi, jangan umur 4 tahun, nang 40 nih sudah. Jangan hafal Quran, andakannya kira-kira kada ingat lagi di mana. Nya dasar Tuhan nang ampun gawian kah. Jadi kita tuh paham dasar Tuhan nang ampun gawian. Kada memadai umur 4 tahun picak lagi. Maka hafal Quran, maka kawa 200 rakaat saban malam, maka kawa dua khatam malam, siangnya dua khatam pulang. Napa? Jadi kita kalau menanding-nanding diri kita urusan agama lawan orang nang labih pada kita, rasanya kita ni kada ada apa-apanya. Kada ada apa-apanya. Jauh. Nah, kada gampang kan? Jadi fayakunu ujar Habib Abdullah Haddad fi tazawwujihi wa tarkihi ala niyatin salihah yuslihu litaqarrubi biha ila Allah ta'ala. Maka adalah inya itu kawin untuk mahampir diri kepada Allah dengan niat, atau kada kawin niatnya nang tadi pun jadinya taqarrub. Jadi dua-duanya, nang kawin muqarrabin, nang kada kawin pun muqarrabin. Napa jadi muqarrabin? Innamal a'mal binniyat. Niatnya dipadahakan sidin nang handap aja niatnya, mun handak kawin, sah jaku kawin supaya agamaku ada nang manulungi. Jadi aku ni gawian ibadah aja lagi, ada sudah nang tukang masakakan. Jadi kita kan baca Quran kah? Yakanya kita nang bamasak, mana bamasak, baca Quran, tentu baca Qurannya kurang. Itu aja niatnya sudah ada pembantu, nah, apalagi sudah ada pembantu, ada ibadat ini kan kawa menambahi. Mun sudah ada pembantu, ibadat tu kawa menambah. Nya tujuan handak baapa orang di dunia sini? Handak ibadah. Lamun sarabanya seorang, lalu ibadahnya kurang, ada nang menolongiakan di bidang sini, jadi seorang tu waktunya banyak nang terlalu beribadah. Nah, jadi ngarannya kawin itu tadi adalah taqarrub, menghampirakan kepada Allah. Kalau pulang kada handak kawin, kenapa? Nang jadi kada handak kawin adalah supaya aku selamat. Ya kalo lah, dan supaya aku ibadah terus saja. Mintu kisahnya makan teh barang aja, menukar aja itu aja. Bisa menukar aja. Memang bemasak kan ngalih pulang nukar aja. Apalagi ini ya Allah, kalau lagi ya. Jangan nasi, sayur ya datang ke hadapan rumah ini. Jur jar. Bemotor nih. Ada nang pasar jadi motor ini. Samotoran apa aja ada. Acan ada, iwak ada, surabi ada, cucur ada, tumpilanging ada. Asalnya motor jalan ini masuk ke mana-mananya. Jadi di mana aja bulah rumah ini rezeki nang mendatangi, pas banar jar Nabi. Innal abda la yatlubuhu rizquh. Ayo, la yatlubuhu apa? Innal abda, apa? Innal apa? Kada ingat lagi nah. Apa ada? Innar rizqa, innar rizqa la yatlubul abda kama yatlubuhu ajaluh. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dasar mendatanginya cucun basubuhan nih. Cucun. Itu kalau kita di Bangil itu kan subuh itu sudah ada artinya wadai. Jajan bahasa Arab, kalau bahasa Jawa jajun. Mantap. Bengkung. Napa dah mati, ujar guru Bangil, itu kambing lawan susu. Orang bajualan datang. Apa nang balangganan ada. Nang balangganan, jar, napa datang di sana? Apalagi wahini, masya Allah, iwak sudah basiang. Tinggal nah malabuh aja lagi. Bawang sudah bairis, niur sudah baparut wayah ini. Salamanya bamasak wahini kada usah lagi makin mahidupi api. Cuk, cucukakan. Munnya listriknya banyala, munnya kada paksa taka hidung. Hanya basabar maksudnya. Lamun manusia hidup sakarang ini kada basyukur jua kepada Allah, nang kaya apa pang jalannya lagi? Artinya pintu-pintunya syukur itu sakarang kada batutup lagi dan malah diperluas. Lalu kada masuk jua. Ya kalanggar misalnya luas banar, lalu kada masuk jua, sadang sudah tu. Pintu syukur tu dibuka habis-habis sudah. Kenapa jadi kada mau masuk ke dalam situ? Ayo. Nah. Handak minum banyu, cak cucukakan, bapadah, ngurak, jar. Babunyi si anu ini nih. Rinjingnya tu, ya Allah, badi andak lapas, andak lapas sudah. Kada ada lagi nang bakarak, baitu ni bahari rinjing di bawah bakarak, di bawah, di atas bakarak, mangarannya ngisip. Ini kada lagi. Klon ngarannya. Nah, itu nang model di TV itu ada nang jua tu. Anu orang manyanga iwak, artinya ada nang nah barikit iwaknya, ada nang kada. Napa pian? Piring wahini, ya Allah. Bahari piring seng. Hah? Nang tahan bahampas, tapi hancur jua. Wahini, ya Allah, piring, cangkir ni nah, api tahan, bahampas tahan, ada piringnya, ada anunya, apa, kobokannya ni, napa ngarannya ni? Napa diulah urang napa? Lain napa? Bon, nah ya, kami. Babalikan kami kan nikah. Ya, jadi kita tahampas-hampas macam kada lagi ada anu, kada baganangan lagi tah. Ini ngarannya urang susah nang di sini nih. Sababnya kada bapacahan lagi. Mun urang sugih kan nang bisa pecah, jadi kalau nukar rancak. Ya Allah, wayahini ya Allah, bahari nah mencari sabut, mencari napa tuh? Anu, napa ngarannya tuh? Habu, habu nyiur. Nitu diulah sabun bahari. Ai, ulun itu sabun, sabut nyiur. Anu apa, andayang nyiur tadi itu, anu itu, habunya itu dianukan ka salawar, pokoknya kuning-kuning salawar nang di padang tah, barasih aja nya. Kuku barasih. Nah, belum sabut. Wayahini ya Allah, mencuci sendiri. Ultra. Sabun mencuci sendiri, rupanya Tuhan kada umpat lagi bagawi sako. Han, wayahini, amun kada mau basyukur jua, nang kaya apa lagi nih? Badimapa lagi akalnya ini? Maka urang nang syukur ini nang kada kawa digoda hantu. Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Urang nang syukur aja nang kada kawa diganggunya hantu. Lamun urang nang kada basyukur, nitu nang manjadi pambantu bagi hantu. Wa la tajidu aktsarahum syakirin. Oleh sebab itu kita disuruh semalam jar, di akhir zaman ini jangan tapi banyak bagaul gitu kah, dan isinya waktu manyandiri itu tafakur, ya kah? Ma nafa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yanfaridu yadkhulu biha fi maidani fikratin. Ya kah? Artinya kita mesti ada memberi waktu nang untuk duduk sendirian walau satumat, diisii dengan tafakur nikmat.